Mi khana ngasi asna haba tabiramagani single is the best haina single is the best haise hanindana haigiba nate thamoi pandaba gi sunate thajaba tatna mangkraba siba tatna kaina khraba matung amuk hana waningaktabagi hana kapningaktabagi dama single is the best haina ki bangatni nisa pumba de akanba nisadi nunsibani nisa phangdabagi di wanaba khaktani aduga nungsiba kainabagidi siba pongamnaribani pukningbu waraba wakhanbu nuaitrabadi laina baknada nai haibdun pikli neidegi asa yam chauna lai engun chauraga ide adu oigani ada oigani haduna aduga sahi tranga dena kun sabiki manung yoksilak matam sidana mu thamoi kaigiba nungsiba kainabadna maram oiga asa pumba mangkiba amasu yaudaba nate aduga mu pineidegi salisidaba hingba yatrabu khangsidaba kharadi sahi trangadi kunna sayarko mayazida phagallu yadaba pambi amana phagatkiduna mahi yankiba kaya amani wakhal manaba nungsiba thengnauragadi yam nungai aduga wakhal chanudaba nungsiba thengnauragadi yam wai yamna kappi haiduni thamoi sengna nungsinaradi thugaibinaba mi yam leibani harakani sumna aidi nupida nonjade aidi nupada nonjade hariba makhoibu nonjaribani nungsinabada nupa nupi nonjadaba wata laiga nonjaba nate mado nungsibagi oinajaba haibadoni nungsiba ama kainari haiduna nungsiba ama amuk thamge khaluganu maduna nangbu hena warakani nangidu soiduna lakini matam amada nangbu thamoi sengna nungsiba se watu utonda panba nate asengba thamoigi pletin polakte yondabani gari yadre haiduna sinba yabagum nungsibadi kainari haiduna pangsinda siluganu maduna awabo yakani nungsirabani haiduna koisen senarunu maduna khadanaba machaga ma oirakpani nangna fana senarasu koigi yauna koiradi khatki yauna khatkradi pai leiro nangi punsi lepundi nangi laibak amadi suyan tamlabani mana dore agi nungsiba haba wakaldo hado kainara kanda madugi wakalduna chana hena pibani nangna nungsiba maha yautragadi hingba ngamoi hingba yatra yautre hena khanjabagum nambu heku piriba nangi mama babanasu nangi yautrabadi hingba ngamoi hingba yatra yaude hingba gi kanadre hena khanjaribani madugini nambu pikpadagi makoni sauna biyo pirabliba